wa umurun tungkirunaha. Kanjeng Nabi memberi pesan pengertian akan sesuatu yang terjadi di masa-masa yang akan datang. Niku termasuk bagian dari mukjizat yang diberikan Allah kepada Rasulullah. Diduduhno kejadian-kejadian yang akan terjadi di masa-masa yang akan datang untuk disampaikan kepada umatnya agar umatnya itu waspada. Innaha sak temene kelakuan iku satakunu bakal terjadi, bakal onok bakdi ing dalem sakwise ingsun, sakwise aku mati, setelah aku nanti, maksudnya ba'da wafati, setelah aku wafat nanti akan ada kejadian-kejadian asarotun, piro-piro perkara kang ngelabeti, sesuatu yang memberi dampak, memberi efek luas. Sesuatu niki sing dimaksud mengguncang, sesuatu yang membikin orang-orang itu berubah, bergeser atau bahkan berpaling. Wa umurun lan piro-piro perkara, banyak hal yang memberi dampak, banyak perkara-perkara yang tungkirunaha kang podo ingkar sira kabeh ing umurun, yang kalian itu pasti tidak cocok nanti, gak sesuai ngoten. Biyen Kanjeng Nabi gak ngene iki ilmune apa, ngene iki gak elek ngene iki. Nah niku banyak hal yang akan terjadi seperti itu. Fenomena-fenomena yang terjadi di masyarakat sing digolekno ilmune niku baik secara nas tersurat maupun tersirat. Sebab dalil niku mboten kudu tersurat, mboten kudu ana teke, mboten kudu ana lafat hadise, bahkan ndak harus dikerjakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulane niku enten ijma, enten kias, mboten cuma Quran hadis mawon. Dan Quran hadis pun tidak bermakna terjemah, mboten bermakna tekstualis. Sebab pirang-pirang sing disebut nduk Quran, nduk hadis niku malah tidak diambil sebagai acuan hukum. Kalimatnya disebut tapi tidak dianggap. Ada yang kalimatnya tidak disebut tapi justru niku dimasukkan dalam pokok hukum. Misalnya nek nduk Quran niku wa antajma'u bainal ukhtaini, kamu diharamkan untuk mengumpulkan dua saudari dalam satu pernikahan. Mbak Yune dirabi, adike dirabi pisan bareng. Istri pertama, istri kedua, adik kakak. Niku lafat niku munine ngonten wa antajma'u bainal ukhtaini. Tapi para ulama tidak berhenti di situ. Sebab nek melok hadis, nek melok ayat niku berarti engko nek ngerabi anake karo ibuke gak ono kan nduk Quran sing ono bainal ukhtaini, gak ana bainal ummi wa bnatiha, atau antara seorang perempuan dengan buleknya, dengan budenya.
bainaha wa baina ammatiha, gak muni ngono kan Quran, tapi itu ulama itu menjadi seperti ijma madzhab papat niku lho nggih. Madzhab papat niku iso ngaromno kabeh. Kalau seseorang itu menikahi seorang perempuan dengan ibunya sekaligus, atau bahkan di kemudian hari karena sudah menjadi mahram mertua niku selamanya, dengan budenya, dengan buleknya, dengan neneknya, dengan anaknya niku ulama walaupun Qur'ane mboten nyebut tapi memahami bainal ukhtaini niku wa antajma'u bainal ukhtaini niku diartikan di antara dua mahram, perempuan dengan mahramnya, padahal ayatnya mboten muni mahram. Nah niku pancen napa-napa niku kudu dibalekno gawe ilmune para ulama. Nek mboten nggih akhire lho sampean kok rabi karo bulike, lho ndi Qur'ane mek muni wa antajma'u bainal ukhtaini. Lah akhirnya muncul aliran-aliran aneh nggih, yang memahami Al-Qur'an itu lewat terjemah lalu berfatwa berdasarkan akal yang tidak mengikuti ilmunya ulama ketika memahami Al-Qur'an ataupun hadis. Lah niku cilaka tambahan. Prasane melok Quran padahal melok karepe dhewe. Lalu karepe niku wau diatasnamakan Al-Qur'an. Niku lebih bahaya lagi, membenarkan hawa nafsunya berlandaskan Al-Qur'an. Padahal Qur'ane mboten ngonten maknane. Kenapa? Ulama-ulama mahamine gak ngono. Lah ulama niku memahami napa-napa gawe kaidah, gawe ilmu, mboten gawe karepe dhewe. Digabungno karo riwayat iki, riwayat iku, tafsiran iki, tafsiran iku, mboten teko terjemah tok. Lah niku ngoten. Kalian akan mengingkarinya. Kalu padha matur sapa para sahabat sing didhawuhi ngenten kali Kanjeng Nabi. Wah, ya apa iki? Ya Rasulullah fama ta'muruna. Ya Rasulullah duh utusane Allah, fama mongko ing apa ta'muruna perintah sapa panjenengan ing kita. Lah jenengan ketika kami mengalami seperti itu, perintah apa untuk kami? Apa yang harus kami lakukan kalau mengalami, menemui, mendapati peristiwa-peristiwa yang mengguncangkan, yang membawa dampak perubahan sosial atau apa? Kados biyen niku, niki bicara fikih mawon. Dulu itu ketika belum ada ngenten niki. Niku nggih sempat jadi pro kontra. Ten Libya niku di pedesaan-pedesaannya niku, malah termasuk di sebagian perkotaan niku. Niku nek adzan niku mboten gawe mic. Dadi adzan niku nggih pakai suara biasa. Karena menganggap niki sesuatu yang tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah. Lho Libya niku Pak. Kanjeng Nabi biyen gak atik gawe ngene. Terus di samping itu suara pakai mic dengan suara asli niku nanti berdampak pada hukum fikih salat Jumat. Salat Jumat itu siapa saja yang mendengar adzan meskipun dia di luar wilayahnya itu dia wajib datang. Karena dia mendengar adzan. Niku zaman adzane gak gawe mic. Lah nek adane gawe mic, volumenya disuper keraskan, siapa saja yang mendengar meskipun di luar jangkauan desa, maka dia wajib datang kepada suara yang memanggil niku wau, adane wau. Nah, akhirnya wis gak balik asal ae. Niku ten Libya sebagian ngonten.
belum ada radio, belum ada TV niku ketika muncul niku dadi pro kontra. Termasuk ketika ada terjemah Quran niku zaman dimunculkan terjemah, dialih bahasakan niku rame Pak. Nggih. Menjadi pembahasan para ulama. Mayoritas niku ketika awal-awal mau ide saja niku banyak yang mengharamkan. Mbak Yai Maimun niku nate cerita, aku iki sik menangi ulama-ulama iku padha ngaromno terjemah. Tapi saiki ojo melok-melok ngaromno ya. Terus Yai Maimun ngoten, dimungsuhi wong Islam sak donya kon. Karena sudah terjadi dan sudah meluas di mana-mana, pasti ada terjemah dalam setiap bahasa niku. Dulu niku dilarang Pak. Kenapa? Sebab sudah terbayang oleh para ulama bagaimana orang itu tidak mempelajari ilmu, gak adik belajar nahwu, gak adik belajar sorof, gak adik belajar ulumul Quran, nasakh mansukh. Nggih. Kemudian ilmu usul, iki dalil mantuk apa mafhum, mujmal apa bayan apa kata Pak. Dalam setiap lafat-lafat niku ana ilmune dhewe-dhewe. Nggih. Iki itlaqul juz'i wa iradatul kul, sing diucapno sebagian tapi sing dikarepno kabeh. Enten sing diucapno kabeh tapi sing dimaksud niku sebagian. Banyak ilmu-ilmu yang harus dipakai ketika orang itu menggunakan ayat-ayat Al-Qur'an. Ulama niki wis mbayangno kok mesti digampangno, disembronono. Dikira dengan membaca terjemah itu dia bisa mengerti, menguasai, lalu bisa menjadi hakim, memvonis orang lain lewat terjemah niku. Dan itu terjadi betul ketika terjemah itu sudah meluas. Tapi siapa yang bisa menutup itu? Mboten saged. Dulu diingkari. Nggih. Dari mata uang berupa emas perak berubah menjadi mata uang kertas niku. Niku rumiyin nggih rame. Iki ya apa iki kertas iki lho wajib dizakati apa enggak duit kertas itu. Sebab iki cuma kertas lho. Sing wajib dizakati iku adz-dzahabu wal fiddah. Emas dan perak. Kertas masa ono wajib zakat kertas iku. Nggih. Karena dulu ketika menyebut dinar niku yo emas, yo mata uang. Ketika menyebut dirham niku yo perak, yo mata uang kalau bahasa sekarang. Tapi ketika berubah, ulama niku ngarang kitab macam-macam enggak, Pak? Nggih. Kula wingi malah sik tas angsal hadiah kitab nggih bahas niku. Nggih. Bahas niku. Mulai tahun ulama tahun 1700-an, 1800-an niku wis mulai niku dalam dunia Islam mulai berubah nilai mata uang, tidak menggunakan mata uangnya tidak menggunakan emas perak, mulai menggunakan kertas. Iki wajib dizakati apa enggak iki? Duit kertas iki. Nggih. Niku rame rumiyin. Niki sing dimaksud asaratun wa umurun tunkiruna, atau yang sifatnya sosial. Nggih. Sing biyen niku dijogo lanang karo wedok terus menjadi campur. Atau kedoliman terjadi. Dulu pemimpinnya adil khulafaur rasyidin niku, kemudian di kemudian hari menjadi raja-raja dari Bani Umayyah, dari Bani Abbasiyah dan seterusnya, modelnya rojo pisan. Padahal zaman Kanjeng Nabi mboten rojo, proses ganti nang Abu Bakar nggih mboten rojo, ganti nang Umar ya bukan raja, ganti nang Utsman mboten rojo, ganti nang Ali mboten rojo. Itu sebabnya prosesnya niku berbeda-beda. Kanjeng Nabi nang Abu Bakar niku alamiah, terpilih secara demokratis tanpa ada wasiat, tanpa ada musyawarah antara Kanjeng Nabi dengan para sahabat. Abu Bakar kepada Umar niku model tunjuk langsung,
meneh nek aku mati sing ganteni aku Umar. Abu Bakar niki saking pundi ilmu ngenten niki? Wong Kanjeng Nabi biyen gak nunjuk Abu Bakar, kok Abu Bakar nunjuk Umar. Ini berarti proses atau sistem pemilihan kepala negara atau suatu pemerintahan itu tidak ada yang baku di dalam Islam niku, tidak ada yang baku. Nggih. Mboten enten sistem A, sistem B, walaupun dikatakan ini sesuai syariat Islam mboten enten. Sebab teko Kanjeng Nabi nang Abu Bakar alami, Abu Bakar nang Umar model tunjuk, Umar nang Utsman niku model musyawarah mufakat. Umar menunjuk 6 sahabat senior untuk dipilih salah satu di antara mereka. Akhirnya mengerucut 6 itu menjadi 2, lalu terpilihlah Utsman bin Affan. Utsman ten Ali niki malah untuk menyelamatkan negara dalam situasi kacau, sehingga tidak sepakat bulat yang menggantikan Utsman itu Ali atau siapa, cuma berdasarkan zaman Umar kemarin niku yang mengerucut menjadi 2, Utsman dan Ali. Sekarang Utsman wafat terbunuh, maka otomatis Ali berdasarkan niku mawon. Tapi banyak sahabat yang lain yang wah iki yo kudu prosesnya harus dipecahkan secara bersama, iki ojo moro-moro Ali ae sing diangkat. Mulane sebagian ndak setuju, termasuk sinten niku Muawiyah bin Abi Sufyan, akhirnya gawe kerajaan dhewe nduk Syam. Ali pindah nang Kufah, Muawiyah bikin sendiri kekuasaan di Syam, Damaskus, Syria kalau sekarang. Artinya dalam seperti itu sudah mengguncangkan, sudah tungkirunaha. Terus sahabat bertanya, lalu apa pesan Anda kepada kami wahai Rasul? Qala, geger-geger lah niki ceritane, geger-geger sing dialami oleh umat Islam. Apa solusinya? Kanjeng Nabi memberi solusi niki terkait sabar niki bagian dari kesabaran juga. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, tu'addunal haqqal ladzi 'alaikum wa tas'alunallaha alladzi lakum. Wis tu'adduna padha ngelaksanakno sira kabeh, menunaikan sira kabeh al haqqa ing hak. Hak niki maksudnya kewajiban, soalnya hak Allah beda nek hak li. Al haqqo ing kewajiban alladzi alaikum kang wajib ing atase sira kabeh. Sudah, kalau yang seperti itu terjadi, yang penting kamu menunaikan apa yang menjadi kewajiban saja. Endi sing dadi kewajibanmu wis laksanakno. Gak usah atik mikir wong liya, gak usah atik ngelirik wong liya. Lah iku enggak mosok aku tok. Mboten wonten kan. Wis nek iku pancen dadi tanggung jawabmu, wong liya ngelaksanakno utawa enggak, orang lain membalas kebaikanmu, hak dan kewajiban niku kan ngoten. Hak, kewajiban. Nek cara Kanjeng Nabi, kewajiban, hak. Kewajibanmu dahulukan. Apakah dengan kamu melaksanakan kewajiban nanti kamu mendapatkan hak ataupun tidak? Engko ae wis. Niki suasana kacau lho nggih. Mboten suasana normal. Nek suasana normal nggih diupayakan, nggih diambil wong niku haknya. Niki suasana ribut kacau. Yang kalau kita memaksakan diri untuk menuntut hak kita, yang terjadi niku kekacauan semakin nopo parah, menciptakan suasana yang lebih parah lagi kalau kita sambil masing-masing itu menuntut hak. Cara Kanjeng Nabi dalam situasi yang seperti itu, asarotun wa umurun tunkirunaha, suasana chaos ngonten niku nggih, tidak teratur, kacau. Yang penting kamu sudah melaksanakan apa yang menjadi kewajibanmu.
tu'addunal haqqo alladzi 'alaikum. Loh, bagaimana dengan hak? Niki suasana kacau lho nggih. Asarotun wa umurun tungkirunaha niku kacau. Sampai kita niki gak setuju. Nggih. Misale nek suasana kacau niku terjadi penjarahan. Tapi yo apa maneng wong-wong iku pancen kelaparan. Sing dijarah iku pancen wonge menimbun harta. Nggih, wayahe didol normal, didol larang polahe barang menjadi langka dan dia yang menjadi penimbun. Akhirnya ketika masyarakat itu mencari ndak ada, terus menemukan ternyata ditimbun, marah, dijarah. Ngonten itu kan awak dhewe mesti gak setuju. Tapi mereka juga punya alasan loh, awak dhewe kelaparan nek gak ngene wis ngonten niku lah. Nggih. Lah kita ojo melok-melok, maksudnya nggih nek pancen kamu ingkar cara ilmu, cara akhlak, cara tatanan itu ndak benar, ya gak usah melok. Apa yang menjadi kewajibanmu itu saja kamu laksanakan. Lah yang menjadi hak watas aluna lan padha njalu sira kabeh Allah ing Allah allazi lakum. Lah niki nek wau alaikum niku kewajiban, nek lakum niki hak. Terkait dengan hakmu dalam situasi yang seperti itu nggih. Misale barangnya titik. Kadang-kadang kan terjadi begitu. Barangnya titik ternyata sing diundang niku kathah. Nggih. Mbok niki acara napa, mbok acara pembagian atau acara napa derma, acara sedekah atau acara bahkan sing sifatnya undangan resmi misalnya. Ternyata tuan rumah niki tidak menduga yang datang itu melebihi yang dibayangkan. Stok yang disediakan niku sedikit. Nggih. Kita niki sing misale tek kondisi malah gak uman misale. Niku kan bikin kecewa niku. Bikin emosi niku. Loh aku sing tek kondisi kok malah gak uman. Lah niku terkait hak. Iko tekoe keri. Niku contoh-contoh kecil yang kadang bikin kita itu kemudian melupakan bahwa segala sesuatu itu bil qada'i wal qadar. Segala sesuatu itu sudah ada ukuran, kadar, takdir, ketentuan dari Allah. Kanjeng Nabi mulangi niki. Wis nek terkait apa yang menjadi hakmu, njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah niki sakjane hak kula, tapi kok diambil orang lain. Niki nek kula terusno, masalahnya dadi gede, dadi rame, berdampak yang tidak wis jenengan gantosi. Nggih, hak saya yang diambil, hak saya yang tidak diberikan, gantilah dengan yang lebih baik. Niki watas alunallaha, wis jaluk nang Gusti Allah terkait alladzi lakum, sesuatu yang menjadi hak kalian. Niki supaya napa? Dalam situasi sing koyok ngonten niku cara niku wau misale, gampangane walimah berkate niku titik sing teko kakean wakeh di luar dugaan. Nggih. Tuan rumah niki panik. Lah kita jangan semakin membikin panik tuan rumah iki, sebab niki mesti tidak disengaja. Ada sesuatu yang di luar dugaan, di luar rencana nggih. Misale pesene niku wis akeh, ternyata sing dipeseni niku iso ngirime mek titik. Di situasi yang sudah mepet. Nggih. Lah niku kita sebenarnya berhak juga wong aku diundang. Waya ya oleh koyok liyane sing padha oleh. Tapi sebagian juga ndak dapat, saya juga ndak dapat. Sudah watas alunallaha alladzi lakum. Enggak apa-apalah. Engko lak diganteni dhewe karo Gusti Allah. Nah niku digawe gampang koyok ngoten niku butuh kesabaran, butuh pemahaman bahwa yang terjadi itu sudah dalam qada dan qadarnya Allah. Uang niku isok sabar nek mengerti yang terjadi itu sudah menjadi kehendak Allah. Orang yang tidak menyadari bahwa yang terjadi itu adalah menjadi kehendak Allah, dia pasti tidak sabar.
Syaratnya sabar niku melihat sesuatu itu dibaliknya adalah Allah. Niku baru iso menerima. Iya wis kabeh iki Gusti Allah. Aku diuji, muga-muga lulus, muga-muga mendapatkan ganti yang lebih baik. Niku mangke saged sabar. Tapi kalau Allah hilang, terlupakan dalam pemahaman kita ketika terjadi sesuatu, yang ada niku nggih mesti menuntut hak, terus semakin memperuncing, memperparah keadaan niki. Tuan rumah tambah disalah sampean niku ya apa sih gak di ngene iki wis tambah ruwame, bikin malu dan nangis-nangis sing nduk jero omah niku diilok-ilokno karo sing diundang niku, misalnya begitu. Niku contoh kecil. Muttafaqun alaih, utawi hadis iku disepakati apa alaihi, hadis disepakati itu artinya Bukhari mengeluarkan hadis tersebut dalam kitab hadisnya, Imam Muslim juga mengeluarkan. Wa an Yahya lan wa an Abi Yahya, hadis yang ke-28 dalam bab sabar. Wa an Abi Yahya lan diriwayatake saking Abu Yahya, niki jenenge nama kunyah, nama yang diawali Abu atau Ummu, bukan nama asli dalam bahasa Arab. Wong Arab niku mboten jeneng asli. Abu Yahya mboten asli. Nama aslinya siapa? Usaid bin Khudair. Usaid bin Khudair niki sahabat dari Madinah, sahabat Ansor dari kabilah Aus. Sahabat Madinah yang awal-awal memeluk Islam, bahkan sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah itu dari dua suku besar di Madinah, yaitu suku Khazraj dan suku Aus. Lah niki saking suku Aus. Usaid bin Khudair niki dari suku Aus. Masuk Islam ketika Bai'atul Ula. Ketika baiat yang pertama, yaitu 2 tahun sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Kanjeng Nabi niku mengarahkan dakwahnya, nggih, mengarahkan dakwahnya ketika masyarakat Mekah niku sudah tidak lagi bisa diharapkan, nggak ada respon yang bagus, yang terjadi malah memusuhi. Kanjeng Nabi kemudian mengarahkan dakwahnya itu kepada masyarakat dari luar kota Mekah yang datang ke kota Mekah, terutama pada saat ibadah haji. Jadi haji niku mboten syariat anyar. Haji niku sakderenge Kanjeng Nabi wis enten ibadah haji niku. Niku dicegati kali Kanjeng Nabi setelah selesai ibadah haji, yaitu setelah keluar dari Mina, lontar jumroh niku. Nafar awal, nafar sani, keluar dari lontar jumroh dari Mina itu Kanjeng Nabi nyegat samangke dijadikan masjid Baiat, masjid Aqobah. Masjid Baiatul Aqobah. Di situ Kanjeng Nabi dulu membaiat orang-orang dari Madinah yang masuk Islam, termasuk yang lain. Singkata saking Madinah. Tahun pertama 12, haji tahun berikutnya datang lagi 70. Sehingga Kanjeng Nabi ketika hijrah ke Madinah itu penduduk Madinah sudah banyak yang masuk Islam. Salah satunya niki yang ikut baiat niku Usaid bin Khudair niki radhiyallahu anhu. Anna rajulan, niki sahabat sing memiliki suara yang indah. Ahsanus sahabati sautan bil Quran. Sahabat yang suaranya paling indah kalau membaca Al-Qur'an nggih Usaid bin Khudair niki. Sampai dipuji kali Kanjeng Nabi. Barokah maca Quran sing bagus niku lho. Kali Kanjeng Nabi dipuji, nikmar rajulu Usaid bin Khudair.
apik-apike wong iku ya Usaid bin Khudair iki. Maksudnya dalam membaca Al-Qur'an dan akhlak. Nggih. Niki cerita anna rajulan minal ansor. Anna rajulan sak temene seseorang minal ansori kang saking sahabat Ansor iku kola ngendika sapa rajulan minal ansor, tidak disebutkan namanya. Nggih. Apakah ini orang lain ataukah Usaid sendiri? Kadang-kadang untuk menyamarkan niku seolah-olah yang bertanya itu seseorang, padahal DE ya seseorang, nggih, tapi tidak menyebutkan nama kadang-kadang. Tapi kadang-kadang memang orang lain yang beliau ndak kenal. Sopo iku ya sing takon niku ya? Durung kenal aku. Anna rajulan, menyamarkan itu ada kalanya memang tidak kenal, ada kalanya kenal tapi tidak disebutkan nama, khawatir nanti tersinggung kalau disebut nama atau nanti menjatuhkan atau banyak pertimbangan-pertimbangan. Kadang nggih kebencian, maksudnya kebencian niku gak cocok, gak srek, males lah nyebut jenenge niku males, polanya atine gak cocok. Contohnya sinten? Sayyidah Aisyah niku nek nyebut jenenge Sayyidina Ali mboten disebut jenenge, rajulan ngoten tok. Kenapa? Karena dulu Sayyidina Ali niku pernah nggarai atine Sayyidah Aisyah niki loro, yaitu ketika terjadi hadisul ifki, fitnah besar yang dialami oleh Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah niki pernah diisukan selingkuh kali salah satu sahabat, karena waktu pulang dari perang Bani Mustalik, Sayyidah Aisyah niki tertinggal, kabeh pasukan niki wis padha mulih, Sayyidah Aisyah ilang. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi nek perang niku mengajak istrinya terus diundi ngoten. Diundi, dikocok napa nggawe tulisan ta napa kaya model arisan ngoten sing metu jenenge sapa niku dijak. Karena perang ndak rutin. Nek sing sifate rutin gilirane bojo lah niku ajek, tapi nek perang niku modele Kanjeng Nabi di kopiok nama ngoten niku. Yang keluar ketika itu Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tertinggal itu karena kasusnya itu beliau waktu izin kepada pasukan untuk buang hajat, mencari tempat yang sepi buang hajat niku, ketika hendak kembali kalung sing dadi kenangan teko bapak ibu niku ketinggalan. Akhirnya balik malih digoleki suwe sampai ketemu. Lah Sayyidah Aisyah niku kan figurnya kecil ringan, wong niku sik enom cilik, boten gede lemu boten, sehingga ketika diangkut oleh sahabat dinaikkan ke atas nopo unta namine Khaudaj, Kiai Jawa maknani sekedup, kereta sing diangkat niki lho nggih, tandu lah. Tandu niki diturunkan ke bawah, Sayyidah Aisyah masuk, kelambune niki kain-kaine niku ditutup terus diangkat ditaruh di atas unta. Niki ana Aisyah mboten enten Sayyidah Aisyah niki rasane padha soalnya wong cilik. Dikira Sayyidah Aisyah niku wis nduk jero padahal mboten enten. Sik goleki kalunge wau akhirnya ketinggalan. Terus Sayyidah Aisyah punya inisiatif menunggu wis engko nek wong-wong menyadari nek aku kelang, aku gak ono lak balik mrene maneh. Ditunggu di tempat yang istirahat tadi niku, niki perjalanan pulang dari perang Bani Mustalik jauh. Akhirnya ditunggu ketemu sahabat namanya Sofwan bin Mu'attal. Biasanya dheweke niki menyisir barangkali ada harta-harta atau apa saja senjata dari pasukan yang tertinggal, disisir teko mburi ngenten nek wis mule niku. Beke mari istirahat ana sing ketinggal engko diringkesi digawa mule. Niku kebiasaane dheweke karena pengalaman. Pernah tertinggal terus kok gak ana sing nyisir ya wis tak sisir.
Lah kok nyisir belakangan nemu Sayyidah Aisyah. Akhirnya Sayyidah Aisyah dinaikkan ke untanya, beliau nuntun dari bawah masuk kota Madinah. Ketika kota Madinah sudah merasa kehilangan Sayyidah Aisyah, di Aisyah ini kok hilang. Dadak Sayyidah Aisyah teko karo laki-laki lain. Wah geger. Wong munafik niku langsung memanfaatkan momen itu untuk menyebarkan berita hoax. Cara sak mangke niku kejem rumiyin niku wis enten ngonten niku, Pak. Nggih, dan sing ngalami Kanjeng Nabi dhewe. Lho dilala niku ayat niki mboten turun. Mboten segera menjawab iki sakjane sing bener sapa. Sampai Sayyidah Aisyah niku pulang karena nduk daleme Kanjeng Nabi wis gak nyaman wisan. Sampai mulai ndongone omahe bapak ibuke Abu Bakar niku. Percuma tak jelasno aku gak selingkuh yo gak dipercaya. Aku selingkuh, aku ngelakoni apa? Wis jarno kok Gusti Allah dhewe sing jawab nek pancen aku diwelasi Allah. Akhirnya lama niku sampai turun ten surat An-Nur niku. Kisah niku dijawab kali Gusti Allah. Wah niku lah ketika itu terjadi lama ayat tidak turun, Kanjeng Nabi niki musyawarah jaluk pendapatnya Sayyidina Ali waktu niku dan putra angkatnya Zaid bin Harisah. Oh mboten, Usamah, Zaid pun sedo nggih. Usamah bin Zaid niki. Usamah bin Zaid kali Sayyidina Ali, anake Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah niku nggih sing dipersaudarakan kali Usaid bin Khudair niki. Niki menjadi saudara ketika hijrah ke Madinah. Waktu Osama ditakoni, kula tutupno titik niki. Waktu Osama ditakoni, Osama, ya apa pendapatmu iki kasuse Aisyah iki? Osama niku mbelani Sayyidah Aisyah. Kula Kanjeng Nabi selama kenal Sayyidah Aisyah kula yakin itu tidak akan terjadi. Kula kenal Sayyidah Aisyah mboten bakalan ngonten-ngonten niku. Nggih. Mantep. Lah, Sayyidina Ali niku ndelok Kanjeng Nabi ne, mboten ndelok Aisyah. Sayyidina Ali ndelok Kanjeng Nabi niku sakno, sing dipikirno niku kathah. Kok ngurusi urusan rumah tangga ngene. Ngeruwet-ngeruweti pikiran wong saiki mungsuh iku lagi banyak menyerang. Persoalan umat ini juga sangat banyak. Sayyidina Ali praktis untuk membantu melepaskan bebannya Kanjeng Nabi niki. Sayyidina Ali jawab ngenten, Kanjeng Nabi, wong wedok nduk Madinah niku lho kathah. Nek ade angel-angel pun dicerai mawon jenengan nikah malih. Sayyidina Ali niku niki krungu Sayyidah Aisyah nasihate Sayyidina Ali sing koyok ngenten niki. Wo Sayyidah Aisyah niku cara mriki ngono kurang ajar Ali iku. Nggih. Mulane waktu Sayyidah Aisyah meriwayatkan hadis sing cerita Kanjeng Nabi di akhir hayat beliau yang sakit, ngimami sholat sampai semaput ping 3 polahe njaluk diwudoni semaput wudu malih niku akhirnya dipapah. Ketika berhasil mboten pingsan niku Kanjeng Nabi dipapah untuk masuk ke Masjid Madinah, Masjid Nabawi niku sing bopong niki terus Sayyidah Aisyah. Yang pertama Abdullah bin Abbas, yang kedua warajulun akhor. Ten Bukhari niku disebutno ngoten warajulun akhor. Siapa rajulun akhor niku? Diterangno nduk ngene sarah-sarah niku iku sing dimaksud Sayyidina Ali. Sayyidah Aisyah sik jengkel polahe Ali iku biyen waktu peristiwa hadisul ifki niku pernah memberi kalimat masukan ngonten nang Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah krungu, wah wis gak terlupakan niku kalimat ngono iku Ali. Mulane Sayyidina Ali niku akhirnya nggih pernah perang kali Sayyidah Aisyah, namanya perang Jamal. Ya, perang Jamal niku Sayyidah Aisyah kali Sayyidina Ali. Sayyidah Aisyah dikompor-kompori. Lah secara pribadi ada ketidakcocokan niku manusiawi loh ngene. Wong cocok gak cocok niku manusiawi, tidak mengurangi derajat. Karena masing-masing itu bisa punya ijtihad yang berbeda. Tapi bukan berarti masing-masing niku elek mboten. Niku termasuk Sayyidah Aisyah kali Sayyidina Ali. Awak dhewe mboten oleh benerno Aisyah, nyalahno Ali utawa benerno Ali nyalahno Aisyah mboten angsal.
Kabeh niki sahabat sing istimewa. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Jaminane Allah dan Rasulnya niki wis ngistimewakno para sahabat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kula ngapunten ingkang kathah kelingan enten acara ngaji Maulid Nabi ten Sido Kepung Buduran ngene San Safira mriku. Ngapunten ingkang kathah kula langsung pamitan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.